Ia, viia le Atua nei i taeao fou, o le a tatou amata muamua i se tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, matou te vivii atu lava i lau afio i lenei taeao fou, ma faafoi atu le taulaga o le loto faafetai i lau afio, ona o lau tausiga ma lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola, ua mafai ai ona matou alafai mai i lenei taeao fou, lenei aso fou, ua e foai, ua e faaopoopo mai i aso o lo matou ola. A o matou nonofo ma aumau ai i lenei lalolagi e le tumau, e le faia foi mo i matou. Ia, ia matuā faamanuina o lou suafa, ia i lenei taeao fou. Faafoi atu le viiga o le taulaga, o le loto o le faafetai, o le faamanu, o le faaneeneega i lau afio, ona o lau tausiga, o lau puipuiga ma lau leoleoga i lo matou ola, ua mafai ai ona matou aulia mai lenei taeao fou, Tama. Faafetai Tama i le ola tului, faafetai i le manava o le ola, o lo o e tulutului mai pea le manava o le ola i o matou pogai isu i lea aso ma lea aso, e pei foi o lenei taeao fou. Tama faafetai, mavae atu le po ma le pouliuli sa matou momoe ma malolo. Lea ua matou alafai mai i le malama fou o lenei aso. O foliga vaaia ia o mea o lo o faamanatu mai ai pea ia te i matou o lo o soifua oe lo matou Atua. Ona matou faafetaia lea o lau afio ia i lenei taeao fou. E leai se mea o ia te i matou, matou te avatu i lau afio, auā o mea uma lava o la Ieova ia, e oo foi i la matou manava ola o le mea e pule ai o lau afio. Tama, faafetai. Faafetai i mea uma ua e faatapena ma e saunia mo i matou i lenei foi aso fou. O mea e ai, o vai e inu, o lavalava e ufiufi ai o matou tino, le ea manino, o le ea mamā, o lo o e foaina pea i lea aso ma lea aso, matou te manavaina lo matou Atua. Ia ia matuā faamanuina o lau afio, ona o mea lelei ua e tapenaina mo i matou mo lenei foi aso fou ua e foai, ua e faaopoopo mai i lo matou ola. Tama, ua ou sauni, ou te folafola lau upu, ua ou sauni ou te tautalagia lau Afioga Paia i le taeao lenei. Tama, ae ou te le i tautala i se upu i le taeao lenei lo matou Atua, e muamua lava ona ou tatalo ma valaau i lau afio i lau fesoasoani. Auā ou te le iloa o se mea ou te vaivai o au o le tagata, ae ou tatalo ma faatauanau i lau afio, Agaga Paia, afio maia oe i le taeao lenei. E fetalai oe, e molioo lau upu i aai o finagalo, finagalo ma loto o ou tagata aemaise o lau Ekalesia filifilia i le taeao lenei lo matou Atua. Ia tau lava ia faaaoga mai le leo ma le gutu o le tagata, faagaioi foi lou laulaufaiva lo matou Atua, ia ae fetalai pea oe Agaga Paia, e te molimoli oo lau upu i le taeao lenei. Sili o ia mea uma ua ou tatalo ai i lau faauuga e te faauu ai le mea faigaluega o le tagata agasala lo matou Atua. Tama, le faauuga lea e ufitia ai au, o lau auauna lo matou Atua, a ia aliali pea o lau afio ia i lenei taeao lo matou Atua. Amataina e lau afio lenei faasoa, faaiuina e lau afio, a maea, ia ou faapea ifo lava, o au o le auauna e le aoga. A ia foi atu mea uma i lau afio i lenei taeao, ina ia matuā viia ai oe e faavavau, e faavavau, e faavavau lava. I lou igoa Iesu, i lou suafa mamalu, lou suafa paia, lou suafa e silisili ese i suafa uma, ua ou tatalo ma valaau atu ai nei. Amene, ma amene, ma amene. Ia, viia le Atua nei i taeao fou, faatalofa atu ia i lau faasausauga Samoa nei itula o le taeao. Ia ou paia ma ou sa Samoa, ia o le a le toe oo i ai sau faamatalaga, aua e le toe mafai e se poto po o se vave ona toe auauina ou paia Samoa. Ia, ae aumaia le paia o le Atua, ia e faapena ona avagalima ai se faatalofa, se faatulima ia i le taeao lenei. Faatalofa atu ai la ia ma le agaga fiafia tele ia i lau tapuaiga Samoa i lenei itula o le taeao. Faapitoa se faatalofa i le aufaigaluega paia a le Atua ia o lo o faapena ona tala faauto i totonu o Aotearoa nei, ia faapea foi tuluiga uma o lenei lalolagi. O fea o e maua mai ai ia le lenei foi polokalame ma lenei alaleo ia i lenei taeao fou. Ia, faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua. Ia malo le le onosai, malo le faatoatoa ia i le galuega a le Atua. Faatalofa atu foi ia i le au faatuatua ia i lenei taeao fou, le tino o Keriso, le au paia, le au pele, ia o uso ma tuafafine i le Alii. Faatalofa atu ia te oe, o fea o e alaala ai ma e maua mai ai foi lenei polokalame lenei taeao fou i atunuu mamao, ia aemaise foi totonu o Aotearoa nei. Ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Malo le tatalo, o lau tatalo, ia lea o lo o maua ai pea le malosi, susuga i le Alii Faatonu, ia ma lou foi tagata aemaise o le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona autovaa mai totonu o lenei studio, ia e faapena ona fai ai o latou taimi. Ia malo soifua manuia, malo le lagi e mama, ia i lenei taeao fou. E le tuua foi se faatalofa i uo ma paaga a le Global Kingdom TV Channel, ia o lo o alaala i atunuu mamao, Amerika, Ausetalia, South East Asia, ia faapea si o tatou atunuu pele o Samoa, Samoa i Sisifo, ia ma Samoa i Sasae, ia faapea foi totonu o nei atunuu o Aotearoa, ia o lo o faapena ona aumau ai ia le toatele o nai o tatou tagata. Faatalofa atu ai la, ia ma le agaga faaaloalo, ia i lenei taeao fou. E le tuua se faatalofa i nai o matou matua faaleagaga, Pastor Fereti ma le faletua ia Tise, o le nofo a alo i lenei taeao fou. Ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia malo le soifua, malo le tatalo. Ia e le gata foi i lea, ia si o matou tama taitai, Pisu Elia Tavai, ia o lo o alaala ma fia foi i totonu o Pagopago i Amerika Samoa, ia faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua, le tatalo, ia ia i ai pea le faamalologa a le Atua ia te oe le tagata o le Atua, ia aua le faia o utiute ma faiva, ia aemaise o le tausiga ia o le lafu mamoe a le Atua. Ia faamanuia tele le Atua ia te oe le tama ia i lenei taeao fou. Ia o se faatalofa lea, o se faatulima, o se faafeiloai ia i le aiga o Keriso ia i lenei taeao fou. Malo soifua manuia, malo le lagi mama. Lea ua tatou feiloai fiafia i lenei taeao fou ia i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Ia a o lenei itula, ia o le a tatou o sao loa i le tatou faasoa. O le a maua se tatou faasoa i le tusi lea o le Salamo e 103, fuaiupu muamua, ia seia fagata mai le fuaiupu e 5. E 5 la ni fuaiupu ia ua ou aumaia i le taeao lenei. Ia e fai ai foi se tatou morning breakfast faaleagaga ia i le taeao nei. E i ai le talitonuga ia ua uma ona tali foi le sua faaletino. A se mea sa tali ai le sua i lenei taeao, se iputi, o se falaoa, o se masi, a lava se mea ua foai foi e le Atua i lou maota aua le taliga o le sua o le tino lenei, ia ae talitonu, ia o lea o le a momoli atu le taumafataga faaleagaga, ia mo tatou i lenei taeao fou. Ia o le a ou faitaua la fuaiupu ia, ia ona amata atu ai lea ma faasolosolo atu ia le tatou faasoa ma le tatou faamalosi ia i lenei taeao fou. Ia, viia le Atua. Fuaiupu muamua, Salamo 103 fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 5. Ah. Ia, lou agaga e, ia e faamanu atu iā Ieova. O mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. Lou agaga e, ia faamanu atu iā Ieova, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O le faamagaloina au amio leaga uma, o le faamalōlōina ou maʻi atoa uma, o le faaolaina mai lou ola ai le tuugamau, o le faapaleina oe i le alofa ma le alofa mutimutivale, o le malie ai lou manao i mea lelei, o le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. Ia, o upu la ia, e pei ona e faafofoga mai, pei ona ou faitauina atu i le Salamo lea e 103, o totonu la i i, ia, o lea e i ai si fasi faitau laitiiti lava lea ou te fia aumaia foi lele e faaulutala ai foi lea ia le, ia le faamalosi i le taeao nei. Lea ua e faalogo i ai, o le faamanu a Tavita i le alofa o le Atua. A, a i ai lava se, si vaega o si fuaiupu lea ou te fia aumaia foi lele e faaautu i ai ia le, ia le faamalosi i le taeao nei. Lea la e i ai le fasi faitau lea la ou faitau atua faapea, fai mai, Aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O lea e faamanu Tavita i le Atua. A, faamanu Tavita i le Atua. A lea te i ua oso mai le fasi fuaiupu lea i totonu o le fuaiupu lea, fai mai, Aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. A, o le fesili i le taeao lenei, mo oe lea e te maimoa mai le tino o Keriso o le au faatuatua i le taeao lenei, o a meaalofa ia? O a ni meaalofa a le Atua o e silafia? O a ni meaalofa a le Atua ua e receive ina? O a ni meaalofa a le Atua ua e, ua e talia? O a ni meaalofa a le Atua i lou aiga? O a ni meaalofa a le Atua i lau fanau? O a ni meaalofa a le Atua ia te oe lava ia? O le fesili na i le taeao nei, e fua la i le fasi faitau lea, fai mai, Aua foi ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. O lona uiga, o la e fai mai, Aua ne i galo lava se mea e tasi. O lona uiga, e atagia mai ai i i, e le tasi, le lua, le tolu ni meaalofa a le Atua. O lona uiga, o le matuai tele lava o meaalofa a le Atua. A o lea ua faamanatu mai le fasi faitau lea, le taeao nei, o Tavita o le tagata faamanu, o le tagata vivii, o le tagata pese i le Atua. A, o, lo, o, o lana masani lea, o le tagata vivii, o le tagata faamanu, o le tagata e fai salamo malie, o le tagata pese malie. A o lea fai mai Tavita i, i le fuaiupu ma le fasi faitau lea, Aua foi ne i galo se mea e tasi, o ana meaalofa, o lona uiga, e le tasi, le lua, le tolu, le fa, le lima ni meaalofa a le Atua. So, o le matuai tele lava la o meaalofa a le Atua. A o lea ua e faalogo i ai, o le a? O le a oo i le taimi e faamanu ai Tavita pe a e vaavaai i le Salamo lea, o lea e gata le faitau i le fuaiupu e lima, ae o le mataupu atoa o lea e tautala i mea o faamanuiaga a le Atua. Ia ai? Ia Tavita. Afai la o lea e tautala Tavita i faamanuiaga ia na ia maua mai i le Atua, o le fesili mo oe ma a'u ma i tatou uma ma le tino Keriso i le taeao lenei, tatou te fia maua faamanuiaga ia. Tatou te fia maua faamanuiaga ia e laulau mai e Tavita i i. A. E iloa lelei e Tavita, masani lelei Tavita, ua maua e Tavita faamanuiaga ia. Aua a na faapea e le maua e Tavita le anoanoai o faamanuiaga lea i totonu o le Salamo lea, ia o le a le mea o le a maimau ai fua le taimi o Tavita e tusi i lalo? A, a o lea ua matuai faamalaulau uma mai e Tavita manuia ma faamanuiaga a le Atua. Fai mai la, aua la ne i galo ia te oe lea e te maimoa mai i le taeao lenei, le tino Keriso, uso matua fafine, le alii, le au pele ma le au paia i le taeao lenei. Ua e maua manuia ia. O a manuia o manuia ia ua e mauaina? A, viia le Atua. Afai e te le o maua uma manuia ia, a, pe a e tago e faitau atoa, a, ia, ia, ia le, le chapter lea, a lea ua faagata lau, lau mataupu le, le verse 5, a, ae o, le, o isi mau faamanuiaga ma, ma isi manuia lea i lalo i, tago e faitau. Tago e study po ua e maua. Ae e, e vaavaai ai i le, vaai i le mea lea e, e, e aumai e Tavita. A, A oo i le taimi e faamanu ai Tavita, a, ma faamanu ai lona agaga i le Atua, a, lea la ua faamanatu mai la e Tavita le mea lea, Aua ne i galo ia te oe le e ke maimoa mai, ma a'u le e tautala atu, ia manuia ia. Aua, taimi uma tatou te vivii ai, taimi uma tatou te valaau ai, taimi uma tatou te faamanu ai i le Atua, aua ne i galo ia te oe ma au se mea e kasi o mea ia i totonu i i, le faamalaulau mai e le faisalamo i totonu o le Afioga Paia a le Atua. O se faamanatu lea mo oe, o se faamanatu mo au, o se faamanatu mo le tino o Keriso, o se faamanatu mo le au faatuatua, le au kerisiano, o le au paia ma le au pele a Keriso Iesu. A, aua ne i galo ia te oe se mea e tasi o ana faamanuiaga. I le a le taimi? Le taimi tatou te vivii ai, taimi tatou te faamanu ae ai i le Atua. A, taimi e vivii ai Tavita, taimi e faamanu ai Tavita, fai mai, fai mai Tavita, lou agaga e, a, lou agaga e, ia faamanu atu iā Ieova. A, o mea uma foi o i totonu ia te au. O a mea lea i totonu? Muamua le agaga o Tavita. What about us? A, o lona uiga, o tatou agaga e fesoosootai ma le agaga o le Atua. A, muamua lou agaga e, o tatou agaga, tatou te vivii faaleagaga i le Atua. A, ona fesootai atu lea o tatou agaga i le agaga o le Atua. A, i le taimi tatou te faamanu ai, i le taimi tatou te worship ai i le Atua. A, te iloa oe e afio ia, ia le Atua i viiga o ona tagata. Taimi tatou te faamanu atu ai, fai mai e afio le Atua i viiga a ona tagata. E i ai oe le te maimoa mai, ma au ma i tatou uma, le au kerisiano, le au faatuatua, le tino Keriso i le taeao lenei. A, aua ne i galo ia te oe, a e faamanu i le Atua. Aua ne i galo se mea e tasi o ana mea alofa. Lea ua e faalogo i ai i le taeao lenei. Praise the Lord, viia le Atua i le taeao nei. Agaga uma le agaga oso mai loa ma le isi fasi faitau lea, o mea uma o i totonu ia te au. O a mea le i totonu o, o au? O a mea le i totonu o au? Tulou Samoa, la ua tautala la i mea i totonu o, o le tino o le tagata. A, o le i ai lou fatu, tulou. O le i ai lou mama, tulou. A, o ou totoga, a, mea uma o lea tautala, o lea tautala o mea le i totonu, o la e tautala i totoga o le tagata. A, o le i ai le mafaufau, a, le loto, a, totoga, fai mai, o mea uma le i totonu o tatou, e a, tatou te vivii atu la i le Atua. A, e le faapea na o lou agaga. A, e a faafefea lou tino, ou vae ma ou lima? A lea fai mai o mea uma la i totonu. A, fai mai tatou te vivii atu i le Atua i o outou tino atoa. A, e avatu ai le viiga i le Atua. A, viia le Atua i lenei taeao fou. A, o mea la ia, pei ona ou fai atu, a, o si ou laulaua atu lava la nai faamanuiaga ia se tolu pe fa pe lima, ia ona faagata mai foi lea o le tatou taumafataga faaleagaga i lenei itula o le aso. Viia le Atua, a. Ia, viia le Atua. Ia, viia le Atua nei taeao fou. Ia, o lea la se i ou laulaua atu ai nai mea ia se tolu pe, pe fa pe lima nei taeao fai mai lou agaga e, ia e faamanu atu ia Ieova, aua foi ne i galo se mea e tasi o ana mea alofa. O manuia ia. O mea alofa ia a le Atua. A, lea ua, lea ua, lea ua iā tatou, lea ua iā oe, lea ua iā au, lea ua i le tino o Keriso. A, le kele ma le anoanoaʻi o mea alofa a le Atua, lea ua iā tatou. Lea la ua fai mai, o le taimi e te faamanu atu ai, a, ma e faamanu atu iā Ieova ma mea uma, lea tautala i le tino o le tagata, lea e faatino ai le mea lea tau o le faamanu, po o le taimi e te vivii ai ma ave lau viiga i le Atua. A lea e faamanatu mai le fasifaikau lea, aua, uso, tuafafine, aua ne i galo iā oe, aua ne i galo iā tatou kerisiano. A, ia, i, i se mea e tasi o ana meaalofa. A, aua ne i galo lava ona, ona e faamanatu atu i le Atua, ona e a, ona e faafetai atu i le Atua, Tama faafetai i lou ola. Faafetai i le manava o le ola, lea ua ou alafai mai lenei taeao Tama, o tumau le manava o le ola i totonu ia te au. Tasi nga meaalofa. A o le isi tagata, e ala mai le taeao, matuai ona le iloa a o le manava o le manava ola, o le meaalofa a Ieova, o le meaalofa a le Atua. A, ala ifo lava le isi tagata, tulou, a, ala ae tapena alu loa i le galuega. Ae galo ia te ia, o le manava ola ma le ola, o le meaalofa a le Atua. A, O le meaalofa a le Atua, le manava o le ola, lea ua alafai mai le taeao. O faafetai Tama, o lea lava ou te manava. A, a o lea la e maleifua mai, a, fai mea e te loto i ai, faamuamua lau galuega ma nisi mea, a ua galo ia te oe ma au, ona faamanū la i le Atua, ma tau atu la le meaalofa lea o le a? O le ola ma le manava. A, ia, o le meaalofa muamua le, lau alu i meaalofa le i totonu i i, le tautala ai Tavita. A, o le meaalofa muamua le i totonu i i, fai mai, fai mai o le, fai mai aua, aua ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa, o le meaalofa muamua le i i, fai mai, o le faamagaloina au amio leaga uma lava. Kasi lea meaalofa. Ea, o ai na faamagaloina au amio leaga ma au amio leaga ma tatou amio leaga uma, so o se tuaiga amio leaga, a, le i totonu o le Afioga Paia a le Atua, lea sa tatou ola ai tatou uma. E le faapea na o outou na ou ola ai foi au. O le tele o au amio leaga. A, e leai lava se isi e sao mai le toina, i le toaiga olaga faapea. A, tatou ola mai e ola e amio leaga tagata uma. A, le fai mai ai le Efeso e 2, a, fai mai outou sa oti amio leaga anamua. O ai sa oti amio leaga anamua? O oe ma a'u ma i tatou uma. A, a o le fai mai i, o le, o ai le tautala i ai? O, o, o ai o le lea? O ai, o ai, o ai lea? O Iesu Keriso. Aisea? Leaga o Iesu Keriso, o ia na maliu i luga o le satauro. A, na afio mai Iesu e osi le taulaga e faamagalo ai a tatou agasala. A, le fai mai Ioane na, na ia sasaa atu lona ola ina ia oti. Na maligi foi lona toto paia i Kalevaria ina ia faamagaloina ai a tatou agasala uma. O le manuia muamua lea. O le meaalofa o le lea muamua lea, lea e tautala ai Tavita i i. Aisea? Leaga na iloa foi e Tavita ia na faamagalo ia e le Atua. E, o Tavita o le tagata agasala foi, e pei o tatou. A o lea e iloa e Tavita i le taimi e faamanu ai i le Atua. Na te iloa o le Atua, o Ieova, na ia faamagaloina aga amio leaga uma. A, na ua e silafia lea ua ou iloa, ua aoaoina i tatou le olaga o Tavita, ma lana amio ma lana agasala na fai. A, fai ai le taimi e tasi. A, le fasioti tagata o Tavita ma le mulilua, pei o Tulafono na na e faaautu ma faamuamua mai i le Tulafono. A, aua e te fasioti tagata, aua e te mulilua. A, Na soli e Tavita i le aso e tasi i Tulafono. A lea iloa e Tavita. Faafetai ia Tavita ua ia iloa. A, ia Ieova lona Atua, o ia lea ua faamagaloina ana agasala. What about us? Ua tatou iloa le na faamagaloina a tatou agasala. O ai? O Iesu Keriso. Ia, aua ne i galo ia te oe, a e faamanū, a e vivii, a e faafetai iā Ieova lou Atua, a e faafetai iā Iesu Keriso, aua ne i galo iā oe, aua ne i galo ia te au, aua ne i galo iā tatou, ona, ona tau atu ana meaalofa ia. Aua ne i galo, aua ne i galo se mea e tasi o ana meaalofa. Meaalofa muamua la lea. Le tautala ai Tavita i, fa mai o le na te faamagaloina, po ua ia faamagaloina aʻu agasala. O la e tautala Tavita ia, ia te ia. E faafefea le taeao lenei? O ai e tautala ai? E tautala ia au. Tautala ia au, tautala ia oe, lea e te maimoa mai i le taeao lenei. Tatou uma i le au faatuatua. Lea ua toe faamanatu mai i le taeao lenei, le salamo lea, ia tatou i le tatou savaliga o lo o tatou i ai nei. Aua ne i galo se meaalofa e tasi a le Atua i le taimi e te faamanu ai ma ave ai lau viiga i le Atua. Ia e silafia ma ou iloa, o le ua faamagaloina a tatou agasala o ai? O Iesu Keriso. Mea e lua, fai mai, o meaalofa lona lua lea fai mai, O le faamaloloina ou maʻi atoa uma. Wow! O le na te faamaloloina ou maʻi uma. E le kasi sou maʻi e faamalolo e, e ai? E Keriso Iesu. E le kasi. E le kasi sou maʻi e faamalolo e Iesu. Ou maʻi uma. O a ituaiga maʻi gae gae maua ai le tagata, aemaise oe le kerisiano lea e te maimoa mai le taeao lenei, lea ua faamanatu atu, lea ua toe faamanatu atu le upu a le Atua, o le faamaloloina ou maʻi uma. Afai o ou maʻi e fa, e faamalolo Iesu i le taeao lenei. Afai e lima, e faamalolo Iesu i le taeao lenei. Aua ne i e masalosalo. Ia e faatuatua i le Atua, ma e talia Lana upu i le taeao nei, e fia o maʻi ngai ai, e faamalolo e Iesu i le taeao lenei. Pe lima, pe ono, pe fitu, pe sefulu ou maʻi, e faamalolo e Iesu i le taeao lenei. A, le iloa e, e Tavita. Tasi lea mea a e faamanu, a e vivii i le Atua. O le a le taimi e te vivii ai i le Atua, leaga o Tavita e vivii i le taeao, e vivii i le auli, e vivii i le afiafi pe a oo mai le po. O le a se aoaoga mo tatou tino Keriso? O lea e faaoao mai e Tavita. A, vivii i le taeao, vivii i le auli, vivii i le afiafi, faamanu i le taeao. Logologo ma ta'u meaalofa ia. Ta'u faafea? Ta'u i le faafetai. Faafetai Iesu, ua e faamagaloina au agasala. Faafetai Iesu, ua e faamaloloina o'u ma'i uma. E le o fai mai le tala i le Tusi Paia faapea faamalolo na lou ma'i e kasi, po o na o ou ma'i e lua. O lea e fai mai o ou ma'i uma. Aua ne i galo ia te oe, aua ne i galo ia te au. Tatou, le Ekalesia, Keriso le Au Paia ma le Au Pele i le taeao lenei, e faamalolo e lo tatou Alii o Iesu Keriso, leaga o Ia o le ulu o le Ekalesia, Ekalesia, e faamalolo e Iesu o tatou mai uma. Aua ne i e masalosalo, ia e faatuatua i le Atua. O le meaalofa e tolu, lea fai mai, fai mai o le faaolaina mai lo'u ola ai le tuugamau. O le faaolaina mai lo'u agaga ai le tuugamau. Ua e vaai i ai, le tele o meaalofa a le Atua. O le tolu lea. Pe na o se fa pe lima nai mea ia o le a ou tau mafai e faamatala atu ia te oe, ae tago e faitau atoa le, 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 le vaega lea, a, po o le chapter lea, na e iloa ai lea le tele o isi mea lea e le mafai ona ou faamalaua atua i le taeao lenei. A o se vaega, a, fai mai o ia le na te faaolaina mai lo'u ola ai le tuugamau. A, aisea mea ua ala ai ona faaola mai e, a, e ala i lona maliu. A, o le a le tatou mea e fai? Tatou talia i le faatuatua. Salamo, Salamo nei. A, pe afai a, pe afai, leaga o ta, leaga lea e muamua mai le amio leaga. A, faamagaloina a'u amio leaga uma, o tatou uma lava na fanau mai amio leaga. E leai ma se isi e fanau mai le lalolagi nei e leai se agasala. A, na tatou fananau se i tulou mai manava o tou tuaa ma sou au foi matua, o tatou e fananau mai ma le agasala. A, la e tautala ai Tavita. A, fai mai a, fai mai a Tavita, na ou fanau mai ma le agasala i le manava o lou tina. E leai lava la se isi na soifua mai pe fanau mai se i tulou i le manava o se tinā e leai sana agasala. O tatou uma lava o tagata agasala. Ua agasala tagata uma pei ona fai mai le Roma e 3, fuaiupu e 23, ua agasala tagata uma, ua le oo ai le viiga mai le Atua. A o lea fai mai, tasi lea meaalofa, ua faaolaina mai lou ola ai le tuugamau. Aisea? Leaga e iloa e Tavita o ia o le tagata agasala. La e iloa e Tavita ana mea sa fai, sa amio leaga. A, noa lelei e Tavita la, lona olaga ma ana mea sa fai. Lea la e fai mai, na faaolaina mai lona ola ai le tuugamau. Tusa lelei lava ma tatou. A, ia, viia le Atua i lenei taeao. A, o le isi vaega lea i, o le faapaleina oe i le alofa ma le alofa muti, muti vale. Faapaleina oe, vai o lou pale. A, faapale oe e ai? Faapale oe e Iesu. I le a? I le upu lea ta'u o le alofa. A. A tilotilo lea e oso mai lalo i ma le, ma le upu o le alofa muti, muti vale. A. E faapale oe i le alofa, toe faapale oe i le mea ta'u o le alofa muti, muti vale. E leai se tagata e i ai se koiga alofa faapea le mulimuli mai i. O ai le e i ai le title lea ta'u o le alofa muti vale, e leai se tagata. E le ia te oe, e le ia te a'u le mea lea ta'u o le alofa muti vale. Tasi lava le tagata e i ai le mea lea ta'u o le alofa muti vale, na o le Atua. A, na o le Alo o le Atua. A, e i ai le mea lea ta'u o le alofa ua muti vale lona alofa. A, tele na faaaoga e Iesu le upu lea. A, ua vaai atu o ia ua mutimuti vale lona alofa i le motu o tagata. Ua vaai atu e pei o le lafu mamoe ua leai se leoleo o mamoe. A, o le alofa mutimuti vale e ave ia Iesu, e le ave i se tagata. Aisea? Leaga o le alofa o le tagata e alofa nei le taeao, ae ita i le aoauli. A, E alofa i le aoauli ae ita le afiafi. Alofa ananafi ae ita nei. E alofa nei ae ita taeao. O le a le uiga o lena mea? E le o se alofa mutimuti vale le igoa o le mea lena. A, mo le mea tau o le faataga alofa. E le tutusa le alofa o le tagata ma le alofa o le Atua. The agape love of God. A, o le alofa ea, o le alofa e le faatuaoia. Unconditional love of God. A, fea sa i ai? Lea sa i lona alo o Iesu Keriso. Mea la lea tau e faapale ai oe. A, le mea lea tau o le alofa mutimuti vale. A, oe vaai ai, faamagalo, a, faaola. O le a le isi vaega lea i ai? Faamagalo, a, faapale. Vaai le manaia, sole. Faapale ai oe ma a'u i le alofa mutimuti vale. O le isi vaega fai mai, le isi meaalofa, fai mai, o le e malie ai lou manao i mea lelei. O le e malie ai lou manao i mea lelei. O ai e malie ai o tatou manao? Na o Iesu e malie ai o tatou manao. A o se isi lava mea ke fiu e sue. A, o le mea lea e le lack i le lalolagi ma augatupulaga ma tagata i ona po nei, o le tausaaiga sailia la o le mea lea, ta'u o le a, o mea lelei. A, e fiu e saili, a, fiu e saili lea mea ma lea mea ma lea mea, e le malie ai le loto o le tagata. A, ae a e le maua Iesu, e le, e ke le maua se mea lelei. A, o mea lelei uma lava lea i le lalolagi, a, ma mea material things, a, o mea na e, e a, e le toe vaaia, e pala, a, e pala mea na, a, mea o le tino, taavale, fale, se i tulou, ou te le fai atu e leaga, ou te le fai atu e leaga le fale, leaga le taavale, e leai. Pau lava le upu lea ou te faaaoga, e i ai le taimi e pala ai. E pala. Faafefea ona e faamaonia? E alu alu lava, e alu panel lau taavale. Tulou, sui le apaapa, sui le moli, sui pau. Aisea? Leaga e pala. Faafefea le fale? A, tutusa lelei. E alu alu lava sui apa se i tulou. Sui faamalama, sui laupapa, ua susu. A, afai o le falesima e alu alu lava tae piliki, tulou. A, ia sui piliki. Sui ia, ia sima foi ua taetae. A, a o le mea lea e fai mai ai le mau, o le e malie ai lou manao i mea lelei. A, e te fiu lava la e, e te saili mea o le tino lenei ma, o mea e pala. E i ai le taimi e pala ai ma, ma elea ai. A, a o le lea, le fai mai e te maua ai, e malie ai lou manao, e malie ai lou loto, na o Iesu. A, ia viia le Atua i lenei taeao. O le mea mulimuli, fai mai, O mea mulimuli lea e fai mai ai le tusi, o le faafouina lou taulealea faapei o le aeto. O le faafouina lou taulealea pei o le aeto. Well! Maia fasi faitau lea. Ah, pau lava lea o le manu, foi lea na, na fai e le Atua e i ai le taimi e ai foi ai. Ah, manulele. Ah, O le aeto. O le aeto la, e i ai le taimi e renew ai ia, ia ona fulu se i tulou. A, i ai le taimi e toe faafou ai ia, ia fulu o le aeto se i tulou le taeao lenei. A, toe, o le ata o le toe faafouina o le malosi o le aeto. A le faatusa i ai tatou. A, faatusa i ai oe, lea e te maimoa mai le taeao nei, ia ma au foi, le tino o Keriso le au faatuatua uma i le taeao nei. So, we need this one. E tatau ona renew our strength. A, e tatau ona faafouina lo tatou malosi. A, i aso uma. Aisea? Leaga e umi le tatou faigamalaga. Tatou te le iloa le, le end o le tatou faigamalaga, it's a mystery. A, a o le mea taua, e tatau ona faafouina lou soifua faaleagaga, faapena foi le tagata lea e tautala atu. Aua a le faafouina, o lona uiga e alualu lava tatou vaivai i luga o le ala. A, e alualu lava tatou vaivai i luga o le ala. A, ae fai mai lava le, le Isaia 40, a, fai mai a, fai mai a o e faatalitali ia Ieova, e faafouina lo latou malosi e pei o aeto. A, faafouina lo tatou malosi. Ia pei la tatou o aeto. A, ia, ia faafouina lo tatou malosi e pei ona fai mai le fuaiupu lea, e faafouina lou malosi faapei o le aeto. So e taua tele Kerisiano ma le tino Keriso, le au paia ma le au pele, uso ma tuafafine i le Alii i le taeao lenei. E manaomia lea le toe faafouina o tatou olaga. Faafouina tatou olaga faaleagaga e faapei o le aeto. E i ai le taimi e, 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 a foi lele, e ai foi ai le aeto. A, o le aeto e, e fiku se, e fiku afe fulu o le aeto. A, a oo la na, na toe faafou ia, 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 ia fulu o le aeto, e ko, ko, ko ulu ese uma le 7000 ia o fulu o le aeto. A, ona alu loa laia o le aeto, lele loa lea o le aeto i luga o le tumutumu o le mauga. O i ina la, e malōlō ai le aeto i luga o le tumutumu, le kumukumu lava o le mauga e alu ai le aeto tu ai i ina. Aisea? Leaga e, o la e iloa foi e le aeto, o le taimi lena o la e vaivai le aeto. A. A o le taimi e vaivai ai le aeto, o le taimi lena e pito sili ona, ona attack ai e manu uma le aeto. Aisea? Leaga foi la ua iloa e isi manu lea ua vaivai le aeto, o le taimi lea o la ua toulu fulu se i tulou o le aeto. O la ua toe faafou ia le tino ma fulu o le aeto. A o le taimi foi lena o le tele o manu le atu e foi le faaumatia le aeto. E atamai tele le aeto. A, e faapena uma lava tatou. O le taimi ia tatou te vaivai ai ma le faafouina ai lo tatou malosi faaleagaga, o le taimi lena le tele o faaosoosoga, a, tele o mea e ono osofaia ai oe ma faaumatia ai lou soifua ma sou foi ola a o tatou i ai i totonu o le galuega a le Atua. Ia, o le tatou faamalosi lea i lenei taeao o lea ua e faalogo i ai, a, fai mai, faamagaloina au agasala, a, faaolaina au, faapaleina au, faafouina au. Ua e vaai, a, le manaia o upu ia, a. A o lea fai mai Tavita, aua ne i galo se mea se tasi o ana meaalofa. O lea ua faagata i i. Ae o lau fesoasoani ia te oe Kerisiano, tago e faitau uma ia, ia le chapter lea i le aso nei. Le tele ma le anoanoai o meaalofa ia e tautala ai Tavita i totonu o le chapter lea, lea e le mafai ona oo i ai lau faasoa i le taeao. Ae tago la e faitau, o le tele o isi meaalofa. O a mea ia? O mea ia na ia Tavita. Lea la fiafia lea o Tavita e tusi le Salamo lea, leaga o manuia ia na ia Tavita. A, o manuia foi ia sa ia Tavita, e le i galo ia Tavita ona toe ta'u i le Atua ma faafetai i le Atua ma faamanu i le Atua ona o le anoanoa'i o manuia ia na ia maua ona o ai? Ia ona o lona Atua. Ia, tau ina ia faamanuia mai le Atua ia te oe i le taeao lenei i le tatou faamalosi, ia, e taosoina ai pea lo outou soifua, ia, ma lou foi tagata. Ia, o le a tatou faaiu i se tatalo. Ieova e le Atua o lo matou Tama, ia, ua faaiuina nei le galuega a le tagata, e le atoa lo matou Atua. Ae ua ou tatalo le Alii e, Agaga Paia, ia faaatoa atu le savali ma lau upu i le taeao lenei. Ia ia molioo i ai o loto ma finagalo, ia o ou tagata, o lau Ekalesia, lo matou Atua. Ia aemaise foi se fou i lana faalogo i le taeao lenei, lo matou Atua. Ia, faamanatu atu, ia, i le tino Keriso, o le taua o le faamanu ma le tele o le anoanoa'i o au meaalofa, aua ne i galo ia te i matou, ona toe tau atu ma faamanatu atu i lau afio. Se upu ua ou tautala i ai, ia ua le tusa ma lau faafofoga Tama, faamagalo mai o a'u o lau auauna. Ia, o lau tatalo lea e le Alii e nei itula o le aso, faamanuia i le tino Keriso i le taeao nei lau Ekalesia, ia, ia iu atu lava mea uma, le viiga o le faamanu ma le faaneetaga i lau afio i lenei taeao fou, tumau mai pea le faatauvaa ia te au o lau auauna, i lou igoa Iesu. Amene ma amene ma amene. Ia, viia le Atua. Ia, avea ia lenei taimi ae ou te le i tulai foi ma ou tuua le nofoa i lenei taeao, ia, e faamaise atu ma faamafanafana atu i le tuaa o le tuua o le Malo i le tuaa o le uso ia Lega, ia Segi Moeaina Scanlan, ia ma le faletua Taupau Evelina, ia Scanlan ma le aiga. Ia faamalulu atu e avatu foi ia se faamafanafanaga ia ona o le tuua o le Malo ia e si ou tuaa Lega, ia le tatalo tau i le agaga o le Atua ia faamafanafana atu ia ia te oe le uso ia le faletua ma le aiga ma le fanau nei i taeao fou. Le tatalo ia i ai le filemu o le Atua ia i o tou finagalo ma loto ia aemaise foi o le aiga faavauvau ia i lenei taeao fou. Ia soifua ma ia manuia. Viia le Atua i lenei taeao fou. Faafetai.